Shemai. Yn y fideo hon, dwi'n eisiau I dangos problem gyda'r dudalen gwefan hon. Os da chi'n gweld yn y blwch gyda'r un wyth gorwahanol dim-dim, mae'r dudalen hon a ysgrifennwyd yn HTML gyda'r JavaScript hefyd gyda'r llyfrgell Bootstrap, sydd yn ysgrifennu yn XSS a JavaScript hefyd. Y problem yw, os dwi'n tynnu y porwyr yn cyl I wneud ef yn edrych yn mwy fel yr ffyrdd ar y ffôn symudol fel hynny, os dwi'n gwneud hynny yn araf, mae'r rhan o'r dim olaf yn mynd mas o'r olwg. Sut felly I datrys hynny I ysgoi a rhaniad o'r rhif dim I mynd yn coch? Wel, fy ateb yw pan y porwyr yn mynd yn gil, dwi'n gallu leihau yr eangder o'r gwagleu tu blaen i'r rhif sef 18. Ac ydw I gallu gwneud hynny drwy'r gwneud yr cyfuniad sef alignment cyfuniad o rhif ganol hefyd pan y blwch mynd yn gil dwi'n gallu gwneud y padiad neu y padding gyda'r dim byd o eangder sef dim byd o pixel eangder. Felly I wneud hynny dwi'n angen I mynd I mewn i'r cod tarddiad ac I ychwanegu penodiad stale yw cyfartal ac mewn ei dyfynodau dwbl yn angen I ychwanegu penodiad padding gorwahanod dim pixel gwahanod fel hynny achub y ffeil wedi hynny angen I bwyso ar F5 I adnewyddu y dudalen os da chi'n weld fy'n angen hefyd I wneud yr ymwneud ganol felly dwi'n gwneud hynny drwy mynd yn ôl i'r codadiad ac I ychwanegu penodiad arall sef text cysylltnod y lain gorwahanod yw center gwahanod ac I byffael ac yn wedi y dudalen nawr mae'r rhif yn ganol y blwch ond mae'r blwch a'r llinell newydd gyda'r ei hunain fel da chi'n weld mae'r blwch go iawn yn liw gwyrth ond ar y ochr de i'r blwch mae'r gwagleu yn oren. Nawr te, y cwestiwn yw sut I gael gwared o'r wynebydd yn y lliw oren? Wel, yr ateb nawr yw I mynd yn ôl i'r cod tarddiad ac yn yr penodiad stel mae angen I ychwanegu penodiad arall sef display ac mae angen I gwneud hynny inline.
archebyffael mynd yn ôl i'r tudalen, adnewyddu y tudalen. A dyna ni, mae'r problem wedi datrys. Os dwi'n yn gwneud y tudalen yn gil nawr, does dim unrhyw raniad o'r rhif unwaith gorwahanod dim yn diflannu tifas o'r blwch. Diolch am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, hwyl.